Ina lungdam hang. Tutung Sia Thawn ina hong bangci taipih hiam cih na theih nading unah tuni themkhat a mong hong gen ning ina follow up a i tai hi ina i thupat ni dingin siapa cih mah bang ina a nungta upna, upna i cih pen nuntakpihna sungah Jesu Khazih hong gupkhiatna thu pen man nei lo a hong kipia hi lo a, man nei lua hi. A phuakhah en pia zo lo, lei zo lo i manin man ngen lo a hong kipia a, tua man ngen lo a hong kipia pen lungdamna le nuntakpihna tawh man neitakin kisang hi cih thu hi. Amen. Tua thu hoihtakin i pom leh ei hehpihna sangte, ei hehpihna gente, i mawhna hong maisak hi, gupna kitan lo hi ci-a a gente hi taleh, a sangte hi taleh hang pen zuauphuak kitang ngei lo pah hi. Khat veivei gupna kitan lo, hehpihna hang bek hi ci-a lim gen a, tua i upna i nuntakpih loh takteh a hehpihna man mahmah napi in khat veivei i pamate in hong et ciangin ah, tua i upna thu pen kimawlna tawh hong kibang ahih cianga, tua ahih manin a nungta upna cih i thupat ni-ah i gen tua hang hi. A nihna zan nitakin ah Pasian maipha i muh nading pen bang le bang le tu hithiat a maipha mu cih bang om thei lo hi. Abraham in a upna tawh Pasian maipha mu hi i ciang, a upna pen a tapa tawh lakkhia hi. Phal het lo a a piak Topa lungdam hi. Amen. Hih ci gen leng, it mahmah a piak hi a, tua it mahmah a piak pen a upna a lahna ahih manin Pasian lungdam a, Abraham upna cih tu dong kigen hi. Tu zingsang in ah, ei a picingte i Zogam ah zong, ci ni, Tuithang khuasung bek hi lo, i biakinn pen ken nungin zong gen ing, tutung zong gen lai ing, ka pawlpite kiang, ka siate kiang zong ka gen hi, hoihsa ing. Biakinnpi hih bang sungah na dian khak uh pen hampha mahmah hong sa ing. Tua ahih manin ah ei kiang pen a niamtai thei dingte hi nawn lo. Ei pen Pasian hehpihna hanga lungdama i diandian khit takteh, khomun le ngasa nekna ciang a bel mipi 5000 bangin zui kei in ah, mi tam lele maw, tha kingah mahmah, ngasa khong ne, moh khong ne kei in ah, natna khong dam kei in, 5000 ciang bang hi kei in ah, hi kei. Ahi hang Gerasimani huan ah khitui luang a khua-ul sisan maltak a thungetna ciang a bel 12 zungkawk ciatciat a, a tel 12 te lakah zong khat pe lem ta maw kai ve. A 5000 hi nawn loin 12, sun 40 le zan 40 antanga thu a nget khit cianga a tel 12 ai ve. Democracy ko tuiphumte dana a tamzaw thukimna cih banga a kitel hi lo nungzuite pen. Topa Jesu'n deih, ama deih tel. Ei, nang va ciah phot o. Nang hong pai o. Hong zui ning a cihte la va ciah o. Ka pang vuisak, ei, nang hong pai o. Cih dana a tel 12te lakah khat pe lem ta. Tuate hong kiteng to in court, Pilat ci, Pilat kongmai taktak te bel Peter zu kiang hi tai. A dang teng zong a pau khat zong zahtak khat zong hi sam in te maw. Topa a dang tengin hong taisan hang ken kei tai lo ding ci viau se ai cianga. Lawmte bel huan pana namsau le moltum tawh kidelh takte a muknul in tai pa vitvet in a. I lamet dan hi tuak kei cin taisan uh in a. Peter in bel Pilat kongmai ciang va zui in. Peter zu bel akkhuangsak kei hi na cih uh hanga a taktak a lawmte tai lai-in tai le amah zong akkhuangsak lo ding ai ve. Nai zuih lua hi tai lawmpan pen. Kumpi lukhu ding a lamet uh pen kumpi lukhu hong khu lo mawk in ling lukhu hong khu mawk ahih cianga a lamet lamdan uh na hi lo in. A taktak Jesu a zuih dan uh zong nungzuiten pen vantung kumpi dingah a zui hi lo in leitung kumpi dingah a zuih uh ahi ve. A taktak maw a lamet dan uh pen. Khat veve ei zong pen thupha deihna ciang tawh Jesu a zui hi kha hiam cia kivel zekzek kul zel ai ve. Tua hi cianga kumpi dingah deih mah lo ding maw? Tuite lenggah zu suaksak thei hi lel hi ven mate. Lenggah khuamsat khawng ol lopi gunpang khawngah puak ding hi mawk hi na. Tua cia lenggah kung suan khul lo gunah paisuk Jesu samziau datsi thawl li khawng thunsuk. Guntui thupha piasak. Lenggah zu suak khuazangin tuaksuk. Pongvua tampi tak puasuk pam tahan a tuansuk. Hau di ve hang. Ai na. Zato kul lo, Jesu kumpi hi deuh leh cina damsak thei. Ai na. Lamlam kul lo, muh peuhpeuh damsak mengmeng. Zangkong khong bang han haksa mahmah ai ve. Malaysia khong bang va sih ta dih ding hi khol lo. A leitang limlim lei zo lo ding hi pah phot na kiphum na ding. Topa Jesu om peuh le kumpi peuh le han kul lo. A siamte samkhia ziauziau thosak pahpah. Le lai. Tua kua kun kumpi in deih lo ding. Lo khawh kul lo ve. Khomun le ngasa them khat tawh mipi 5000 an vak hi ven. Antang ip khat lei. Besan le sathau tawm khat hi zah khong lei. Hiah khualai zangah biakinn mai-ah Jesu samin thupha piasak. Tampi khuazangah thoh ziahziah. Tua dinga amau kumpi dinga na lamen ei cianga ei teng lakah kua lian pen ding cih kiselna na na om takpi mah ahi ve. Lai Siangtho in zong ci, kumpi dingin thatang ha thu tawh a koih sawm lam uh a theih ciangin Jesu a paikhia hi ci ahi ve. Nungzuite in Jesu a zuihna uh a lamet masak uh pen vantung kumpi dinga zui hi loin leitung kumpi dinga, Topa Jesu kumpi hi ding ei pen hiah, ei nang Khalkha tu ding, nang Falam ah, nang Tedim ah hi dingin ah MP ding cin ei party cih dana e. A hi kei uh ahi ve. Tua ei a cian ma zi i cih dana. Cian khai zi lo, cian ma zi. Me khe kei. Ei zong khe mah lo dia maw tawh. Sapiang tum khat tawh zong me tang khat khe langlang sam he. Ahi hang, a tawpna takteh, Calvary mual taktak a bel i kipasalsak hang, numei Mary te pawl bek Calvary mual ciangah molh tum le namsau tawh kivikna sihna ciangah bel Johan ho zui hi de maw? Na nu na kemin, na ta na kemin cia kivaikhak huai te bel Johan bel tung cih kilang ahi ve maw? Tunin nang koi ciang Topa zui na hiam cih tu zingsang a gen nuam ka hi hi. Halleluiah. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ning. Tua ahih manin ah tutung pen kong kalsuanpih dan pen telkhial nawn lo dingin ah hong lamen pah ing. Nungin bel hehpihna hi. I mawhna hong maisak zo hi. Kitan lo hi. Hehpihna hang bek hi. Gamtat hoih gamtat pha zong pen i hanciamna tawh gamtat phate pen kiphasak a, hehpihna nuai-a gamtat pha a neite pen kiniamkhiat hi. Lawhcing semsem le kiniamkhiat semsem hi cih tua zong gen khin ahih manin ah tu zingsangin ah Pasian maipha muh nading pen khatna i upna vantung gam i tun nading hi. Nihna zan ni-a hi paina khut le khe, muk le kam, nang mahmah hong deih ngiat, na kam le na khut le na khe le na awng ngiat, na neihsa sanga nang hong deih masa zaw i Topa. Nang tung lopi-a na neihsa a tun le zong tua pen belpuan sia hi. Tua ahih manin nambat khat na lungtang le nang a hong deih i Topa hi ci-in zani hingtang biakpiakna maipha muhna gen hi hang. Tu zingsang ahih leh hingtang biakpiakna hi nawn lo-in ah Jesu tawh a kimu nuntakna khat limlim pen piakkhiatna tawh, Zekhe Jesu tawh kimu hi, piakkhiatna tawh kizom pah hi. En lehang Lai Siangtho sungah a lui a thakah Pasian tawh a kimu mi khat ahih leh luangkhia nuntakna nei ahih manin tu zingsangin ah Pasian zia cih tomno sungin ah kong nei ding a, tua lai-ah i Lai Siangtho sim ding pen Late a lian 25, Late nambat 25, tang 4-na hong sim phot ning. Topa aw, na zia na tong a thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. David i kammal hi. Topa aw, nangma zia, nangma dan a thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Johan a lian 21, a neu 15 pan 17. An a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei nong nak it zaw hiam? Ci-in a dot ciangin, amah in, Topa aw, kong it zaw hi, nang ka hong itna na thei hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, Ka tuunote na kem in, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nihveina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam? Ci-in a dot ciangin, Topa aw, nang kong it a, ka hong itna thu na thei hi, a cih ciangin, ka tuunote na kem in, a ci leuleu hi. Jesu in a thumveina dong leuleu a, Johan tapa Simon aw, kei na hong it hiam, a cih ciangin, kei na hong it hiam, ci-in thumvei tak a dotna hangin Peter zong a dahsuak hi. Tua ahih manin, Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nangmah ka hong itna thu zong na thei hi, ci-in a dawn ciangin Jesu in, ka tuunote na kem in. I pulakna kammal a thakin ah Topa in sathau nilhin thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu zingsang in ah Jesu i zuihna koi ciang hiam cih tuni-in ah tha la khawm ding hi hang. David in ah, Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl in, ci hi. Pasian zia le mihing zia pen kibang lo hi pah hi. Isaiah sungah, no zia le kei zia, kei paidan le no paidan kibang lo hi, ci. Sawltak a lian 20, 35 ah, ngahna sangin piakna lungdamna lianzaw hi. Tua pen bel mihing dan tawh kituak lo pah lian. Ei a bel i ngah le a met, a paikhiat le a sum hi ziau. Ahi hang Pasian a pen na ngah sang na piakna lungdamna lianzaw hi. Mihing dan hi lo, Pasian dan. Ei a bel hong lut le a met, a paikhiat le a sum hi ziau le le mihing dan a ngeina tua. Ahi hang Pasian a bel na pai a, nang na ngah sangin na piak a paikhiatna metzaw hi, cih pen Pasian dan. Tua tuni-in ah mihing dan ahi lo, Pasian dan pen holim khawm ding hi hang. Lai Siangtho in ah thupha i ngah theih nading a lampi a zawizawi a hong hilh in ah, Late 119 tang 105-na, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi. Khatna, vantung gam i tun nading lam hong lak hi. Nihna, leitungah thupha na ngah nading le na gamtat zia ding zong khut lamet kul lo. Thusuak neite zong amau thangahna tawh Topa sawl tawh hong pai leh kandah khat, samtawm a, lunghimawh kei a, kalsuan het loh dinga Lai Siangtho in ah lam hong lak hi. Lai Siangtho in ci. Tua hi teh tuni-in ah khatna, vantung gam i tun nading lampi hong lak. Johan a lian 1 a neu 12 ah, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a umte Pasian ta suak hi, ci. A taktakin Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo hi. Ei lah Adam le Eve ah pana piang cih i sansa le ahi hi. Adam le Eve ah pen Pasian tanu tapa na hi leh Johan a lian 3:16 tawh kituak lo. Pasian in tapa khat bek a neihsun hong piak dongin ci ahih manin ah Pasian tapa pen Topa Jesu hi. Adam a tapa hi-in, Eve a tanu hi-in, Topa Jesu a tapa hi leh Johan 3:16 in ah tapa nih le tanu khat hong piak dongin ci ding. Tua ci loin tapa khat bek ci ahih manin, Piancil a lian 2 a neu 7 ah leivui panin mi bawl hi ci a, ta bawl hi ci loin mi bawl hi ci hi. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa na hi leh tua sung pana suak peuhpeuh pen pianthak kul loh san Pasian ta hi pahpah ding. Kem kul lo, crusade kul lo. Na piangthakna hi a kul lo. Tom gen lai leng Jesu zong leitungah kum kul lo. Adam le Eve ah Pasian ta ahih leh tua sung pana suak peuhpeuh Pasian ta hi pahpah ding. Bawng ta bawng, vok ta vok ahih mah banga. Tua ahih manin ei limlim pen i nu sung pana i suahte Pasian ta sa suak hi a om lo ahih manin, Johan a lian 3 a neu 5, 7 ah mihing sung pana a suakte mihing ahi hi, Kha Siangtho sung pana a suakte kha mi ahi hi na na ci hi. Tua ahih manin tua mi ahi kim lai bang hong pai lai hiam cih leh singgah hong nek khak takteh Adam le Eve in ah ta hong nei hi. Kainate Abelte hong piang panin ei dong a piang suak ahih manin tua pana suak khengkheng peuh pen mawh nei ciang beka hong tuat nawn loin Johan a lian 8:44 hong tunteh na pa uh dawimangpa ahi hi ciang hong tun. Mi khempeuh dawi hong ci ahi ve. Tua ahih cianga mihing khempeuh Pasian ta cih thadah dawi suak ta. Ahih cianga koi pan Pasian ta hihna zangah i hiam cih leh dena i sim Johan a lian 1:12, ama thu ngai-a Jesu uma a sang mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi. Tun Jesu Honpa le Topa i sante Pasian ta kisuak thei pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Galatia lian 4 a neu 7 ah note pen sila hi nawn loin Pasian tate na hi ta uh hi ci. Gensuk lai leng Late nambat 2 tang 7na, tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi ci. A Pasian ngiat in ka ta hi ci-in na pa ka hi aw hong ci. Tua pen en i hamphat lam na thei lo bilbel in, Hebru a lian 1 a neu 5 in ah, Pasian in vantung mite khat peuhpeuh kiangah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci ngei lo hi ci se hi ve. A khiatna bang, vantung mite ta kici loin, tuni a hih lai-ah a tu nang le kei vantung mi ahi lote ta hong kici hi. A cih teh vantung mite sanga metzaw hamphazaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hong gen ning, vantung mite in mawhna a neih leh tu dong Pasian in kisik kik khuan hong lo. Nihna, vantung mite in gupkhiatna thugen khuan ngah lo. Thumna, vantung mite vantung gam i tun takteh Halleluiah chorus pi kisa ding. Vantung mite in sa ding, nang zong sa ding. Tua khit teh bang hong kisa ding? Sisan phatna la hong kisa ding. Sisan phatna la hong kisak teh vantung mite sak khuan kipia lo ding. Nang le kei in sisan phatna la sa ding. Amau sisan tawh kitan lo in sak khuan kipia lo ding. Tuate tatsa na hihna teci khatvei hong kilang lai ding hi zen ahi ve. Halleluiah. I kam tawh teci pang ni, khut lamto ni. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thumvei na pulak ziazia dih uh le. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta. Khutbetna Topa pia ziazia ni. Dawimangpa pen na gei-ah a om lo dingin tuat kei uh. A om hi in, tua na pulak takteh Pasian ta hing ci mawk ei, kei tawh kisai nawn kei ei, kha gal do nai ve. Halleluiah. Nihna, Johan a lian 3 a neu 16, a um mi khempeuh nuntak tawntungna pia hi. Ngai uh. Piancil pan Malakhi kikal thuciam lui kici. Thuciam lui buppi sungah thaurara a tet, thaura a tet, nuntak tawntungna a kici limlim om lo. Late 133 sungah mihingte sanggam panin a tutkhop ciangin bangzah in etlawm ahi hiam? Tua lai munah nuntak tawntungna thupha pia hi ci. Tua zong thaura a tet a at lo, a siname a at ahi ve. Tawntung nuntakna hi lo. Tua ciangah Adam kiangah leivui, tua leivui hu a muap, Adam hu a muap teh, tua mi in leitung nuntakna a nei mihing khat hong suak hi ci lel ahi ve. Tawntung nuntakna nei ci lo ahi ve. Leitung nuntakna nei ci ahi ve. Tawntung nuntakna koi pan hong pai hiam ka cihnopna hi. Tua Adam tungah cia hu a kimuh tua in a kimuam pen bang hiam cih leh, ziu a tet, leitung nuntakna, tua na nak pen ahi ve. Hin bei thei. Aia, tua leitung nuntakna pen tawntung nuntakna koi pan hong paipai hiam cih leh, tua i sim, Pasian Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theihna dingin a Tapa neihsun hong pia hi. Jesu na up teh nuntak tawntungna kingah ta hi. Halleluiah. Topa tung khat vei lungdamna pia leuleu ni. Tun Pasian ta na hihna, nuntak tawntungna na ngahna teci khat kisam in ah, tua pen bang tawh kiciamteh hiam cih leh, dawimangpa mite pen Mangmuhna ah hoihtak ensuk lehang, 666 ah a tal ahih kei leh a banah kiciamteh hi. Tuate pen anti Khazih mi hi in ah, dawimangpa mite ciaptehna in cheuhtung lung tawh kiciamteh hi. Israel mite bang tawh kiciamteh hiam cih leh, ka mite, ka mite Lai Siangtho sungah a cih leh ei hi lo. Ei pen a mite hi lo in, ei Gentile te hi in, uat gen mahmah leng uite hong kici. Ei pen mi hi lo, Pasian nei lote hi in. Ka mite a cih pen Israel mite. Ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh hi ci. Israel mite Sabbath tawh kiciamteh. Dawimangpa mite 666 tawh kiciamteh. Tun nang le kei uite hong kici, Gentile mi hong kicite pen Jesu i upna hanga bang tawh hong ciamteh mawk hiam cih leh, Efesa 1:13. Lungdamna thu a manza in Jesu na up uh ciangin ama ta na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin Topan thupha ta hen. Na sungah Kha Siangtho om maw om lo guai? Sawltak a lian 19 en lehang Paul un Efesa khuate kiangah Kha Siangtho na nei uh na va ci ai ve. Tua dan mah a va cih leh nei ung la ci lo, nei kei ung la ci lo. A om lam nangawn thei khang e. Tua leh na thu-upna uh koi dan hiam a cih leh tuiphumpa Johan genna ciang hi ci. Amau na mawhna kisik unla tui kiphum ciang bek na thei in, tua ei kong gen pangpang Jesu Khazih gupna thu amau thei nai lo. Tua leh kei gen lungdamna thu um un ci. Paul in tua i gupkhiatna thu gen pen singlamteh tungah Jesu a sihna thu a gen takteh a lu tungah khut nga in Kha Siangtho ngah uh a kamtuam a paupau hi ci ci cia se ve. Halleluiah. Korin masa lian 12 a neu 3 ah mi khatpeuh a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci ngei lo ding hi ci. Roma lian 8:15 ah tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci. Khai le, Topa aw, Pa aw, Pasian aw khawng na cih theh pen nang enzen hi lo, nang silngo khuak hi lo, Kha Siangtho in hong cisak hi ci. Amen. Jesu pen tuma kum 2000 lai-a a si kei a ding hi ci-a na upngamna pen na khuak hi lo, nang computer hi lo. Tua hanga mipil mahmahte tungah na ip thusim hih mihaite tungah na lah manin ka nuam hi Topa Jesu a cih pen siang gen leng milian tampi tak, mipil min tak le tampi tak leitungah ten Jesu tu dong a sang nai lo tam hi. Amaute tungah kipia lo ahih manin ei nang le keiten Kha Siangtho in hong theisak ahih manin Jesu pen Pa aw, Topa aw a cih ahih manin na sungah Kha Siangtho a om lam a tel dingin Topan thupha ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho om takpi ahih cianga dah thei ahi ve. Tua cianga Kha Siangtho in pen bang duh hiam cih leh nang buhsih le aksate a duh hi zenzen lo inah, dena pahtawinate, thungetnate, tua kong sermonte pen nang duh hi loin na kha in duh ahi ve. Tua ka thugen phangphangte pen na khuak duh hi lo, na taksa duh hi lo, na taksa duh bel moh khawng a kiduh hi na, sa khawng laihpuai khawng cin nene ne lala dinah, daizin khawng nene mai ding inah, tua daileng kaihkaih zel ding inah, tua teng a nuam hi inah. A yanga tua pen na kha duh hi lo, na kha duh taktak pen tua kong gen phangphang Pasian kammalte pen na kha duh, na kha duhte an vak lete na kha hong hat ding, na kha hong hat le na lungsim hong nuam ding, na lungsim hong nuam le na pumpi hong dam ding, na pumpi hong dam le tuisial kia na dawn zongah hong lim ding hi zen ai. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Tua teng khatvei hong zui suk ni ngei le. Tua teng bangci leng kingai ta guai. A umte ta, a umte nuntak tawntungna, a umte Kha Siangtho. Tuithang lam pah lo, lei lam pah lo, van lam bekbek hin zong a kisia thei lo ding gam teng ai ve. Mawtaw khawng si deka i deih kei hanga zang tektek, sia tektek hi lel ve. Zang tektek in to tektek cih bang thei lo ai ve. Lei lama nate i deih leh a beibei hin, van lama nate tua kong gente pen a kisia ngei lo ding Topan gam na neih tawntung dingah hong piak gam ahi hi. Halleluiah. Bang tawh kingai ta guai? Upna, upna, upna hi. Nang lampang pan pah lo hi. Khat. Tun leilam hi leuleu. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak a um tai ve. Hong umte cih khong om nawn lo tua lai-ah. Kei hong itte ka hausak a ci pah in vanlam pah nawn lo pah in leilam zong pah pah ai ve. A nuai bang ci lai, a inn dimin neih le lam ka pia hi ci ve aw guai. Inn dimin neih le lam nei leng nang nop ve. Na inn kiu khat ah TV ciltang cia khat zong nuam tuam sa. Na inn sungah neih le lam hong om phingpheng ding, computer khawng kitung lipliap ding, laptop khawng ai na. Keu bawm khawng kikhai ding hi lo ve. Lawi ki a sa na gaihsa khawng suang nawn lo ding. Uite, ui pelete zong liat miauh ta. A ci nang thei nawn lo. Sorry ci ta. Tuate inn sungah neih le lam nei phingpheng ding, bizu hoih nono khawng, computer, TV hoih khawng ai na, a pek dide a gol. Ciaciate hi lo, a gol. inn sung a neih le lamte kuate ngah ding ci ai ta? A itte ci-in ah Carmel AG pawlpi khempeuhte ci zenzen lo. Halleluiah a ci thei khempeuh ci lo. A itte. Om ci ci a se ve. Amen. Paunak a lian 10, zenzen aw. Hosea a lian 10 a neu 12 ah, khaituh bangin thuman tuh un. Kei nong itna hangun a piang thupha at un. I veka at hethat ding ci lo. Vantung gam tung ding khempeuh in at ding ci lo. Kei hong itna hangin at un. Halleluiah. Om lai. Late 91:14 pan simsuk leng. Itna tawh hong bel ahih manin mun sangna mah ka koih ding hi. Itna tawh hong bel ahih manin amah honkhia in ka pahtawi ding a, itna tawh hong bel ahih manin nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding hi. Nuntak sau khawng mah thupha hi ei guai. Hing ngiungeu ding, sam khawng mah kang biakbiak ding mah thupha na hi ei. Amen. A hing suak ding hih lo hangin ah. Tua hi ciangah kuate ngah ding? Kei hong itte. Tun i Lai Siangtho simna tung ta. Peter aw, kei nong it hiam? A dang khempeuhte hong it sang kei nong it hiam? Ci a dotna pen gunkuang tung pan a sap lai-a a dot hi lo. Gunkuang tung pana bel, he, na pa tawh, na ngen tawh, na gunkuang tawh nusia la, kei hong zui in. Hi phot. Kei nong it hia cihte kidong nai lo. Upna tawh Jesu kum 3, i Topa kum 3 zui hi. Kum 3 sung a zuih khit teh vantung kah nuam ta. Lei-ah nusia ding hi ta. Kepsak khat nei nuam hi ta. Tuate bang dotna piang pai ai ta. Nong upna Peter cih dotna pai nawn lo. Nong it hiam? A dangte zong hong it mah. Tuate hong it sang nong nak it zaw hiam? Mi nautangte tungah kidong hi lo hi cih theih ding kisam. Hua lai-a a paktat numeite, siahdongte khawngte lakah bel tuate kidong lo. Kepsak khat a neih nop pa tung bekah kidong ai ve. Topa nong hopih ciat ta hen. Kem o, ho, kem o, Peter, ho, kem o, kem o. Kep khat neihsak nop pa tungah bang mi khawn pai ai ta? A dangten zong hong it mah, tuate hong it sang kei nong nak it zaw hiam? A cihte Peter zong in ah, tua itna pen LOVE, love sa ahih ciangah hong it mah ing ci ziau. Tua no leitung ki-itna niang phan hai khat peuh bek, second hand bantawng khat kipiak pakna tawh itna teng dong keng. A hang om lo itna agape a dong ai. A dong pan agape dong, a dong pan love tawh dong. Tua kisawt thum vei kidong tua hang ai. A tawpna takte, hong it ing ei Topa, a cih takte, na laivuatna hong ci ei, ka tuute na kem o, kem o. Tunin hiah halleluiah ci tek mah hang. Amen zong ci thei tek mah hang. Nekkhawm zong ne ciat mah hang. AG zong hi tek mah ni, tuiphum zong hi tek kha mah ni. Hehpihna i te vantung gam zong tung tek kha mah ni. Ahi hang kem o cih inn sungah neih le lamte nate pen Jesu na inn sungah hong pau leh, hong pau nadingin hong it ing ei Topa cih laivuanna a ongte bek Topan kem o hong ci ding hi, i cihnopna hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua leh Jesu bang ci it ding? Hih khawng pen i pahtawi kici ai ve, i lam khawng pen. Jesu na it taktak leh hih biakinn ah na kikhop loh hang deng ngam lo ding, hal ngam lo ding. Jesu a it taktak khat in Lai Siangtho a sim ngei kei leh sim lo bek lel ding a, dailen buk den na ngam lo ding. Pasian a it taktak khat in ah, Pasian nasemte khat a huh zawh keh huh lo bek lel ding a, langpang ngei lo ding. Pasian a itte in Pasian tawh a kizomnate it ahi ve. Lawm ngai ngei lo kuamah om kei ni, ngai ngei tek hang, a hoih tawh, a hoih lo tawh. A lem lo tata ho, a hoih tata ho ngai zaw la. Zong pasal mel hoih lo tatate zi khawng hoih vial hi. Kuate pawl hoih pha lo se ve. Hoih ing cihna ven hi lo ve. Takpi ei. A pasal dak heihai in, kam ka heihai in, a zina a hoih lua ci khawm thei maw. Pa mai sia na nga dia ci kei a maw. Lawm ngai ngei lo kuamah khang ngai ngei tek mah hang. Lawm ngai taktak le hang maw. I lawm ngaihte bek kingai lo inah, i lawm ngaihte tawh kizomte zong i lungsim khatah om ai. Na ci uh na. A ui bang uh gawng lua kisa a, hi tengah sangsia kei a kawng kikhu bang, kawl lukhu bang kikhai thei. Na ui uh bel a ci hoihte hi. Ci bang a. A ui hoih sai lo mah, hua lai-ah khat om na hih cianga. Hua lai-ah kuang sau sawp te ne. A pi bang uh teek lua kisa, sumkuang den pek bang kei ta leh. Pi, nang bel na dam lai mawk ci ei. Ci bang hang inah. A pi uh hi dihdih den hua khawng khat ah e. Na ci uh na. A keu bawm nangawn hoih pong hi vaw. Tua pen kei a gen ngam hi peuh le ling a tua dan e. Lawm na ngaih leh a kizomte nahte i it mah banga Pasian a it taktakten Pasian nasemte a it loh phamawh. Biakinn a it loh phamawh. I pasate a it loh phamawh. Halleluiah. Tua leh bangci it ding? Jesu i it leh. A gamla pen tai tawh kiteh ahi ve. A sanna pen pi tawh kiteh. A gihna pen boxing tum khawng pen pong tawh kiteh. Itna pen tai khawng tawh kiteh lo, piakkhiatna tawh kiteh ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Topa Jesu leitungah a vak lai-a Lazarus te unau bangin an na vak kei. Martha le Mary bang kitolh lawh kei. A khe khawngah khitui tawh, a sam khawng tawh na nulsak khawng, sathau manpha a na buak khawng om kei. Tun Jesu mut mitang vak nawn lo ahih cianga, tunin khamangthang na vei cih khawng pen Pasian na itna. Cimawh gentheite khawng, hua lai-a meigong tagahte tunga khuadam khat khualumsak thei, gilkial khat gilvahsak thei a, kei ka gilvah peuh le pha zo ci-a om kei hi nawn lo ta, Pasian tate pen. Gilvah peuh le pha zo pen vokpi nasep hi na, amau nene in a thathan, thunthun in thathan, ihmumu in guangguang in a tawh lengleng in a golte kigo. Man nei zo lai kigo thei, ei la kigo thei lo. Tua cianga kei ka gil a vah nak le pha zo cih pen bel vokpi a sen hi in. Ei vok sen ut sam lo hi manin, Pasian tate hi manin a, mi khat a dinga a nungta hi ding hiang cihnopna hi ei guai. Khutbetna tawh kipsak sin uh le. Halleluiah. Hia lai-a i siate mai pum khat, gual khat hi pum khat na puak a, aktui tang khat na puak pen Pasian na itna hi cih Lai Siangtho hong gen hi ai ve. Tun Lai Siangtho in a namnam a hong gen ai ve. Late 128 a pat pan a tawp dong en suk leng, Topa a zahtakte hih bang danin thupha kipia ding ci. Bangci piak ding? A khut tawh a sep thaman ne ding. Tua bel tua i sep i ne mah kei ding maw kici kha thei in. Sem a ne kha lo tam lua hi. Sem lo a ne lo bel vai veng zaw ai ve. Sem kei. Na sum khempeuh singkuang sungah tun hang nang a ding cih tichia nai lo. Na tanu na tapa khatin hua lai-a khat va taih pai leh lengkhia ding tai ve. Na sum nei teng na cina le hiah ban a khol ding, ban taktak a khol ding. Kitho thei lo ding. Na tho kik nop le hiah khol le teh kitho thei. Sunsun le teng san hi mem dingin kha khat khit teh tempa tawh at lecin a nai-a kitho. Billy Graham in na neihsa taktak pen dailen buka na koih na gaihsa teng na nga hi, a om pai lai dingte kitel nai lo hi ci. Tua ahih cianga na khut tawh na sep thaman na ne ding hi. Na sem kei-a na nek khak pen Lai Siangtho in thupha ci ahi ve. Halleluiah. A nihna, na lungdam mahmah in na mavang ding hi. Kuate? Topa zahtakte. Thumna, na inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding. A khiatna baita, ta nei teltal ding. Tua bel hoh thupha ngah bilbel ang ina. Khasial a nauap den ke. I siapa a nauapna a gawl heu ke ta. Topa thupha. Ta neite bek thupha hi lo lai, a tate pen bangci, olive no dawng bang thinthen ding. Pong nga nga, pong guk guk pha ding, pak le la ding, gol le la ding. Ei a teng suak le khut dawh cia kha. Pai sim mai dia bai. Vaimim kung cia kha dong leng khe ngeu. Tua ci lo ding cia ve. Olive no dawng bang ding. Kuate tate? A zahtakte ta cia ve. Halleluiah. Olive no dawng i cihte pen bang ai ta? USA khawng pan ang hopih ding pah. Tulaitak Cambodia bel lem kei inah, hua RTC vengah palian a cihte nah teng 50 na la vo. Tate olive no dawng ai ve. En daily thong ang pai o. Tate olive no dawng. Lai lo khua tawh kilawn khia ing e. Olive no dawng. Ka cycle a duk a leng khia e. Olive no dawng lo. Kei Khalkha om ing ei, tulaitak bel tua pi ngei hi lamah kei a lian pen hi ing inah. Ci hang le. Oh, hi ei, Tuithang sang vai khat hong vaihawm o. Tuate nih vei khawng kui le piang ai. Amen. Tua banga Topa na zahtak le na tate tua bang dana hong piang ding. Kawm tum thei khat ciang bek hong lengkhia lo ding a. Phone sum ngen thei ciang lel khat. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngen ngen le kumpi hong suak loin humpi hong suak a ding a. Na tanute khawng thupha sang ding. Mawk gaigai thapai lo ding. Suak suak phong maw. A lawmpa ding la om thei lo, tung thengthang den kei ding. Vaisa lua. Tuate olive no dawng lo. Nui kei vo, a man pian ai ve. Tua cianga Topa a zahtakte tate olive no dawng bang ding. Ma khoih khawng zong na neih ding uh thupi ai ve. Hong kitom den kei khawng bang de tua. Hina 125 hoih ngel ve, ka makpa na zat tawm di ciang leisak hi vaw. Ta kha a nuam ai ve. Ei pasalte zong maw. Ka sungpa JCB hawl hi ve maw. Khawng a tua nuam in. Ka tupe ka kawm leng pe kei vaw. Khawng a nawng kai. Tua cianga olive no dawng a bang dina Topan thupha pia ta hen. Hei! Kuate ngah ding? Topa a zahtakte. Om lailai. Late 34 tang 7na. Kawmtung khawngah i suan pha mahmah mun tua Lai Siangtho mun a ve. Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphualsa ta cing ding hi. Ka lai nang nop lel lo dia. Tahan khawng thau a gingin hang phamawh lo vantung mite in cing. Tua pen a Lai Siangtho computer tawh print khia dingin na kawm dima na suan mana hong cing ding hi loin, tua Lai Siangtho na tungah a tankhiat teng cing ding ahi. Amen. Lai Siangtho cih nang tung pan tangkhia ding. Tua hi mawk ahi ve. Ko 98, 99, ko TBA gam revival khua 90 khawng khat hi na. Mi kiteng in ah kei pa kha kum nih pai kai ve. A kum nihna kum hi ci ngei ding. Ka khawlna ding uh lawibual hi na. Ei i pianthak tung hin hun zang nuam lua kisilum dek hi na. Lawibual a hun zang ding cin study bawl kei, laidal bang om neunau kei. Tuntak le lawmten zanvak kuan ahih cianga kikhawm dah nin zanvak vak hong ci hithiat nak he lua. Hun zang kha lo. Inn gol ngemngam khatah ka lut phei leh pite khat amah kia bek na om. A ta a tute teng Zangkong lam lal khin. Amah khanglui mi ahih cianga lal nuam lo. Mah kia om. Kia om. Inn lusia thu kingen hin, a inn tul nai-a thu kingen tai cia, kigim lo tai cia. Pai pai pi, thu ngen pan ni. Ka cih leh, khawl dih aw sia, ka inn uh zan pia ging den kei in ah, lau lua ing. Ci, sikha dan dawi hawlkhiat ding dan na hi e. Kei zong aw hi mawk maw cin, kei hong ka pianthak tu ai cia ka Lai Siangtho man pah lian. Koi lamah a ginna koi lamah hia ci pah lian. Del dia ci pah lian. Amah zong hong um lua, hong muang lua ciangah hih lam teng, hih lam teng, hih lam teng ci. Na pau kei, kei man supak dih ning ei ci sa. Kei sang zong ka Lai Siangtho muang zaw deuh ka hih ciangah ka Lai Siangtho masa sak e cian set dan ah. Het, het, het. Hawlkhia ziahziah ka nu ta ua, hawlkhia mang. Kei hong mi phiu la, kawm tungah a gol bembam a, Topa a zahtakte kimah vantung mite in cing. Na mu hia? A kammal. Ging nawn lo ding. Cia sang. A zingte tua lai-ah ka pai nading khat om in kei masa ka lawmte in ka nungah hong pai. Innka ciang aman hong nohsiat ding a hong dawn pei. Kei hong bang ci pi, hong ging lai na. Ka deih dan a bel. Hoih pah lian ei ging nawn kei hong ci leh lawmte kia tawm kici a nuam e. Ka vatsak pak hi ve. A ci na. Tawm pak hi nga. Hong ging lai na ka ci leh. Ging tete kei sia ci maw. Na ngen ma sang ging zaw. Muk peuh maw. Topa a zahtakte kimah vantung mite in cin a Lai Siangtho zong man mahmah ve aw. A kammal zong hi takpi ve. Cing lo. Tua zahtakte a vantung mite giahphualsa zah cing cih. Zahtak cih a kammal na tung pan, i tung pan tangkhia leh hong cing ding. Topa zahtak i cih kuate? Kun ngaungau kei zong hi khol lo. Awng auau zong hi khol lo. Paunak a lian 3 a neu 9. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tuate hong cing ding ci mawk ai ve. Halleluiah. Piakkhiatna pen Topa zahtakna na hi mawk ai ve. Tulaitak Khalkha panin a lian pen khat hih lai-ah minister khat hong pai mawk leh ei Tuithangten uino khat gawh ding cih bang kilawm sam lo ai. Akgul hik vei khat gawh ding cih bang thei sam lo. Zahtak cih takte a bawng khat zong hi ve, sakhia tawi thei ding khat zong hi ve. Zanpuan zong pen a om phei khat, nau tawdap peuh phah phei cih bang hi lo ding, blanket khat hong hi ve. Zahtak cih pen a gahkhia om ai ve. Tua ahih manin zahtak cih kammalte tunin Lai Siangtho sungahte hong tun nading. Na tate awlim lo dawng bang ding a zahtakte, suan le khakte a khut tawh a sep thaman ne ding. Bangteng hi lai, vantung mite in cing ding. Tuate i ngah nop leh na neihsa tawh Topa zahtak in. Kei ka gen dan tua dan hi ei guai. Lai Siangtho tungtawn hi. Halleluiah. Ei, Topan PNG ei a vom milmil khan mu ngei cihte pawl hi lo. Lai Siangtho tungtawn hin kisuang lo taka kammal bulphuh kong gen ai ve. Gen khial lo ding. Tua ciang dente hong ka khawl takte ka gen khial hong a om leh hong maisak un cih ken hong zang lo ding. Gen khial lo dinga ka ki-ap hi mawk ai ve. Tua bang khawngte zong thu hong gen leh um lo ding. A gen khial dan dingte thu gen um lo ding. Gen khial lo dinga ki-ap ding mawk ai ve. Study Lai Siangtho kammal hi mawk ai ve. Halleluiah. Khai le, tua ciang en pen a limlimah Pasian zia pen ei lampang pana le ama lampang pana dinga tua telkhial kha. Thupha kong honna tawh tang la dingin tua va hong phaksa va hong din va thoh ding sakha inah. Pasian in pen ei cihtakna lamlamah hong na pianna na hi lel ngei lai ve tel taktakte. A taktak tuitawi numeinu bang nuntak tawntungna tuipi ai ve. Tuitawi in na pai nawn lohna dingin cin nuntak tawntungna tuipi a. Samaria khua bangah Jesu a tam ngei lo, a nawknop ngei lo lai munah zan nih tam lai, ni nih tam lai. Bang hang? Tui pia nuam ahih cianga numei aw tui hong suah in, tui pia nuam pan tui hong suah in ci mawk ai ve. Abraham kiangah vantung lamento aw, aksi na mu hia? Mu mah, a tamna tam mah, ta tampi suan le khak hong pia ding ci napi in, a vana aksi zah ta pia ding pan Isak bekbek piang pana na tapa Isak tong bia in ci ta thong. Ahi tong bia in a go lum leng kitek ta, koi lam ta hauh theih ding. Ta pia nuam pan ta hong pia in. Tui pia nuam pan na tui hong suah in. Om ai ve, Pasian zia i thulu. Zarephath khua meigongnu kiangah Elijah va pai. Na an hong pia in ci mawk. Sathau themkhat le an neu themkhat om inah, khuanawl a a nu ta ua singkang kuai a na om uh inah, Bawi, i nek khit teh bei ta ding, hih teng i nek khit teh a si ding hi ta ngei, ci-a a nu ta ua singkang kuai a om pen, na an hong pia vo, ci ta tho. Tua Elijah guai, tuithang ah hong pai henla, balpi pum khat hong ngen leh a balpi it kei ni cin sangkhial ding hi ci. Kamsang man lo, cingel ding lai. Hih lai-ah a tangthu omsa ahi man hi in, i theihsa ahi man in, a taktak mi si dinga meigong tagahte om kim lai, mi an ngen ci bang peuhmah Pasian mi zat hi lo hi, i cingel mah ke. A hiang Pasian zia na hi mawk. Bang hang? A kitalawi ngei lo ding sathau le an nel muhsak ahih cianga an pia nuam pan na an hong pia in hi mawk ahi ve. I sumpi donna la khat ei phuah lah hi kei e, khel theih luat lah om ken cia. Meigong nu sathau um sung sathau sawh khat zong om lo kicingel hi cih kai ve. Man lo. A om ai ve, a tam lo bek. Sathau sawh khat bek mah om cih kha lel lem ai. A hiang ei phuah hi kei na, a thu ka genna hi. Sathau sawh khat zong om lo hi lo. Om. Hih lai-ah an nel le sathau them khat om hi, ka nek khit uh ciangah si ding hi ung. Hi kei, an hong pia un. An pia nuam pan an ngen, tui pia nuam pan tui ngen, ta pia nuam pan ta ngen. Pasian in nang tungah kalh khawng hong neih pian le piak nop hong nei hi cih na theih ding kisam a. Bangmah hong kikalh mel kei lo, hong kipia mel lo ding pongman nuntakna mah hi zel. April kha vaimim tuh, August kha tel la, October kha te beh cih nan paipai ding. A thak bangmah om lo ding. Hakkol mah bawl phapha ding. Tua hi ciangah tuni-in ah a piak nopna lamlamah Topa a na kalhna na hi zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. En bel khat veivei a zu khan teitei in ah, innkuan kithukim loh khawngah piak bel man nei khol lo ahih ciangah, piakkhiatna taktak i kithukimna vo la lehang kipia baih kei ven cia. Kei bang tun zing ciang ka om ding, ngen nungah ka om ding haksa lua. Ka biakinn building tawh kisai lah kei direct thang koih uh ahih cianga, sum omsa teng bang cih ding, hong tung lai dingte bang cih ding, kum la cing ding hi ta. An vak ding ka cih leh a thukim tawh a thukim lo tawh om kei ta. Thukimna la lehang nate a piang ding hi nawn lo mawk ahi ve. Tua ciangah hih lai-ah en lehang bang ci ta. A tapa a piak ding pen siang gen leng it mahmah, Abraham in a ta a piak pen it mahmah bek hi guai. It mahmahte mah a deih i Topa hi ve. Halleluiah. Isak a piak toh lai-a a man nading thei lo a hawl toh uh cih bang hi lo in a, it lua zong a hoih lua hi ve. No bel na tapa bang na man ngei loh ding teng khat uh i mai-ah hong khuk dinsak in. Topa in a det bangbang a zat dingin a thu ngetsak in peh ci pang. Nang zong na zat thei lo, Topa in a bang a mang de tua. Kei lan zong la nuam lo khat. Zu nek nadinga innsung van gu thei lel khat. Gospel teng tanga pong maw. Topa in a deih bangbangin zang he. Na cih nading na theih lo mana Topa ap pong mawk in. Pil pian siam pian le la ap lo ding na hi ve. Tua hin ei zong man pha lo. Tua ciangah Isak pen it mahmah a piak pen Topa lungdam ahi ve. Na it mahmah mah piak pen a thupi ahi ve. Halleluiah. Ei bel 50 lai dal khat khong kesuk lang. Amah a 50 lai dal khat zong lungleng sung mahmah sa kesuk. Sawt hum luai ciang ang zui to langlang lai. Ko Tuiphumte la bang sumpi donna la thu naupang kei ve. Leitung khempeuh a sia tai zong hawm thawh kai ve ua. A chianpi ne zong neu lua. Leitung khempeuh pia thei leng, leitung khempeuh piak sawm i sumpi khiat ding zong mu nai lo. Tua hi zen in ah Manipur lamte bang a sum uh lui pha deuh lai e. A lui hi lo a kisia hi mai. Hih lam pek nih lai kitat, hih lam pek khat lai kitat. Peh mawk. A sangte zong a lungmang kei. Hih bangzah hi ding, a kigawm pek thum ahi kei ding. Kumpite in pek thum lai bawl nai lo. Amau na peh vial in pek thum. Ba na tuan leng kingah hi vial ahi. Tua hi ciangah tuni-in nang lampang pana hihna lam, Ruth bang a hnawmpipa zi suak ai ve, Boaz i zi suak. Meigong khat hi. An salpi ngaknu bang hang suak ai ta? An sang kiah tawm ci ai ve. An sang kiah tawm ci takte kawbia tawh luak ci bang thei lo ai ve. Buhphal hi ci a sawm bang a lumlet khit takte tang khat. Ei, halleluiah. Tawh lumlet kei. Ni tha a buhphal teng a lumlet khit takte tang 20 khawng ngah pan. A tanga tawm ciauciau nu vantung pan Pasian in mu ahih manin a na citak nu pen a salpi ngakah koih hi cih kithei ai ve. Halleluiah. Suma citakte sumah, gantu ganta citakte gantu ganta ah na hihna lamlamah thupha hong pia na na hi in. Pasian pen hehpihna thu i gente ei lungtang bang a nei lo Pasian hi. Mawh pipi hong it hi. Ahi hang thupha lai-ah, leitung vai-ah thupha lai-ah pen nang a dandan nei. Kei hong itte ka it a, Paunak 8:21. A khiatna bang a it lote it lo. Kei hong pahtawite ka pahtawi hi. A pahtawi lote hamtang pahtawi lo. Thupha pen nang i hihna lamlamah hong pia i Topa ahi ve. Halleluiah. Amen. Tu zingsang in ah Solomon thukhenna pen Pasian thukhenna dingin gen leng ut ing. A hang in ah Solomon pilna pen Pasian piak hi a, sin cianga theih pilna hi lo. Ama i parami Pasian piak ngiat pilna hi in. Tun nupite bang thu i nget takteh, ka tanu ka tapa lai a pil nadingin thu ngetsak un hong ci ziau leute vai veng ziau ai ve. Ai no bel tua ci nuam loin Solomon pil bangin a pil nadingin ci deldal sa in ah. Solomon pil banga pil nadinga thunget khuan om lo hi e. Om ngiat lo. Na nget le zong hai zaw lai ding, ngen kha lo ding. Kumpi Masate a lian 3 hoih tak en lehang, nangma nang khit kuamah a kipia nawn lo ding pilna kong pia hi, ci ai ve. Nangma a zong nang a dan kuamah om nawn lo ding. Nang khit a zong nang a dan kuamah kipia nawn lo ding. Pilna le hauhna le khansauna kong pia hi. Pilna kong pia hi. Tua ciangah Solomon pilna pen tua dana pilna dia thunget khuan om lo hi in, Pasian piak special grace, en theih loh pilna ahi ve. Ai na. Tua ciangah ama thukhenna pen Pasian pilna, aite thukhenna Pasian thukhenna banga lapah ding. Numei paktat nih, a gina lo nih lumkhawm un, ta khat tuak nei un a pa kithei lo mah hi leng ai ve. Tua le amah bel kizawl bilbel, a tangthu a mai aw in lumkhawm. Khat in ah lup, khat bel hoih taka lum zitzet, khat bel lup sia. Numei lup sia vanglak zong vaisa mahmah ai ve. Sumbuk van nengneng khong dawk kei in ah thopuan sithuai mahmah ai ve. A nikbawk khong a kam in huto. Nak zo lo ciangah sikha nong meng peh ci bang mah. Sikha hi lo, hoihtak lum khinkhian. A tawk hoih kam khong nga to velval mawk uh hi na. Kam tuam pau khong ging thei lai ai. Khatnu hoih taka lum, khatnu lup sia, a ta delh lum kha. A ta delh lum khan si. A si takteh a khanlawhte a ta eh le na si. Ka ta si ei cin ka kap ning ci lo. A si deih keng e ci ziau. Ta bel deih bilbel, a si a deih lo hi bekin a lawmnu tahing dom kingkeng in la in ama ta si a lawmnu angah koih vivet. Lawmnu khang lo. Hi kei ai lai zang kei e. A ci le. Hi kei ai ve le. A ci le. Mamaute hi kei a hi, kei a hi ci kei. A nei lo a si a sutnu bangin a, mangmaute kei a en ve, a talkolh dan bang papa va sun ve ci kei. Mangmaute kei a upa pa sun ve. Mangmau ci kei a inntek pa sun hi e ci kei. Tua kitu kei maw. A nei khat om in a nei kithei lo. Aite kumpipa kiang hong tung. A ta nei lo zaw nu, a zuau khem nu zaw bang hong tung masa zaw zen hi ci ve kei Lai Siangtho ah. Taw bang niau pian tihteh zen a. Tan bang gap piang lingleng in muh bang pan pian sihseh zen a. Neu pian sipsep zen a. Numei neu sipsepte zong bek khan mahmah nang in ah. Ding pian sihseih zang, neu tihteih pian zang. En ni ve, kumpipa, en o, kei ta pen maw, hong sin maw, sei, sei, ci kei. Ong zalzal kei. En ni ve, a hah dan zong, a zo phuah dan, en a tu ma, hen, ta ta sa, sei, ci kei. A kam ci ta mai cia ong zalzal kei. A ta nei tatang nu pen bel, a thuman zawk hanga, a kam limlim cidam lo ahih cianga, nang hi nang ta ahi na le, cia a dot le. Amah bel a kam cidam lo. Kei ta hi na. Zana na laksak pongmawk hi na. Hai vaisa kai ve pongmawk ei a pipi peuh la pongmawk. Cia amah taw ta lo a. A ta ya tu ci thugen dan zang thei se lo. Hih pen kei a hi na, nai tua zang laksak hi ci khawngte amah pau thei se hai le lai cia. Hai vai lua, tu zana peuh na la pongmawk. Ei a pipi. A tan, a thuman lo nu, a sut pen pen. Ei maw, a la dan maw, na sa sa, sei. A cih kei leh. Kumpipa zong, kumpipa ai ta teuh ta zong a, tua amau lawm ta lup khop lah, dai lu ci om lo phi tum om peuhmah lo. A ni vuat, a ni kalak a, a vuakat kipia thei lo ai ciang a. Nang ta maw? Hi mah. Nang ta maw? Hi mah. Oh, na ta tuak dan uh ai ve maw? La hawm vo. Ci liang. Namsau hong la dih vua leh, na bungbu khai vo. Galkapten bungbu khai ta. Namsau la vo. Nang ta maw? Lang hawm vo. Khat, nih, a cih leh, a thuman lo pen in. Hei, man lua, sa suk, va suk, sei, man lua. Ong zalzal. Tua leh, a ta nei taktak pen in, kumpipa, na khawl lo, na khawl lo, na khawl lo. A man tang zaw hen uh. A man tang zaw hen. A sih sang a man tang zaw hen. A cihte kumpipan, aw, a nei kithei ta e. Sa suk, sa suk, a ci lawm, a ong zalzal nang bel na zuau hi na. A man tang zaw hen, a sih sang a man tang zaw hen ci, a sih ding a phal lo nu pen ama ta. Ahi lam thei ahi cia kipia kik hi. Halleluiah. Ngaihsut ding thusim lianpi khat om. Ama ta ahi manin a ngaina. Ngaihsun vo. Ama ta ahi mah a ngah zo lo a kumpipa kiang a tung. Ama ta mah ngah zo lo. Cik tengah ama amah a piak ngam tengah ahi. Ama amah a piak teh a ngah. Topan hong hopih ciat ta hen. Singlamteh tungah Abraham thupha kuam bang ih luahta, dawimangpan hong selsak, hong ping pei laitakin, hamsiat singkhuam tung To Jesu'n hong sepsak zo, gupna bukim ei tan ciat hong pia, Abraham thupha, minam lianin kong bawl ding, gantu ganta thupha kong pia ding, a hau a lianin kong bawl ding hi, khuapi sungah thupha ngen kong bawl ding hi ci, Abraham tungah thupha a ciam teng pen, singlamteh hangin tunin eite in i thoh thei ta hi. Halleluiah. Galatia lian 3 hi. Ahi a, Abraham thupha a thu in i thoh thei ta a, a thu in zong i ngah a va nang tung lo. Ahi na, a thu a ngah, thupha ngah, Abraham thupha ngahte i hi a, a va nang tung thei lo. Cikte a va nang tung ding, ei a mah i piakte hong tung ding. Amen. I Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah, Mate lian 7 a neu 7 pen khekhial pian i ve. Zong, ngen un, a ngenten ngah ding. Zong un, a zongten mu ding. Kongkhak kiu un, a kiute kong kihon ding. Ko kiang bangah a huam thungenten tua zang nuam mah meh, pulpit bang len pian kemkam ve na. Ngen un, zong un, kongkhak kiu un. Ngen un a cih takteh, na deih bangbang buhsih le haksa nikten puansilh motorcycle vanleng khawng nget ding a gen hi kei. Na tate un aktui hong ngen le kuan mom mai pia ding, ngasa hong ngen le kuan gul pia ding. A ngente tung Kha Siangtho kipia ding hi. Mawtaw khawng hi lo. Zong un, dan mei tawh thupha zawn ding hi lo. Mate lian 6, a gam le a dikna kei Jesu nambat khat hong zong masa un. Piangthak phot un. Kiu un. Thupha kong hak, i khut tawh va kiu phak dingin hong kihongkhia dingin i deih khempeuh hong lengkhia lailai ding hi lo. Malakhi a lian 3 a neu 9, 10, sawm a khat tawh vantung thupha kongkhakte hongin kong piak theihna ding sawm a khat tawh hong kiu to. En a zong un le a ngen un bel zo bilben a kiu pen kiu nawn lo i ciang kihon lo. Tua ciangah tunin hih kammalte tawh a nungta to dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh kei zong hong mawk hanthot nong sak khak uh leh ka hih theih tana a kalsuan. 2019 kum thak nizan hun zang dinga siate nong pia cia dingto vat. Pawlpi meeting om lopi, biakinn upna kamciam bawl ding ci thong. Topa min tawh sem vatin sawlna ngah kaih cianga ka siate kiang uah ballpen la laidal tawh na kiging vo. Kigingsak. Ciamteh teng 100 kim khawng khat ngah, kei zong tua teng 10. Ngen nung a tuat tua bel teng 10 cih bel ei a dia tam mahmah ahi. Tun zong tam veve. Pasian in tua kum awsing paisak zenzen, paisak kei leng bang cih peuhmah ding. Ei khawnga, ei ot khawnga love gift te la tua za a lem lo aih cia. Teng 10. Koi ci ci. Australia ka tun ciangah ka siapa uh sum khak pah. Ka sawm a khat teng 10 khak hi ngei ci. Teng 10 ka khak hang, teng 10 khak cih takte teng 100 nei le kilawm hi ve maw? Aussie suma tua lai-a ka khut sungah 4000 khawng bek om. Ahi hang a teng 10 a khe nuam pongpong, 1000 khak leng teng 10 ahih ciangah kei hong tua khak. 10 cing nai lopi a khak. Ka tunte biakinn upna kamciam pia. Tua zong kisik kikin Salom Thang nu saw ai ve guai. A sawm a khat hih biakinn upna kamciam pia khol ngawn, teng 10 pia ngawn hi teh, i sawm a khat bel kul nawn khol dia, teng 10 lut khin ngawn hi ven ka cih leh. Tua piakkhiatna bel a tuam ven ci, sawm a khat a tuam ai kei mawng ci bilbel in. Tua ciak kio pia kik. Teng 20. A kik teh biakinn upna kamciam bawl leuleu. Teng 10 ka khap aih teh cin khan inah teng 10 le teng 1. Nungkuma pia zo leuleu. Ka sawm a khat mah tawh teng 10 Topan hong pia zosak. Tukum kum thak ni zan cianga kum khat teng 1 ta ka khan aih cianga teng 10 le teng 3 khawng hi ta ve maw? Khan leuleu. Tua bel pia nai lo. Kum cin ma piak zawh dinga thu ka nget. Kei zong ahi thei tana Pasian hehpihna tawh kalsuan. Pasian inah na kam bek tawh awng lala kenla hong ci inah, nunga COVID-19 sunga biakinn hong kikhak takteh loudspeaker thum thuain biak khua sunga zingsang nai 4 le a langpan nai 6 ciang ka pa taua Salom tawh zingsang phalbi lam zong hi pianin baih lo, meiset nu awng to, thu gen. Datsi bang amah le amah hong kisik, Topa le mipite tung pan hong kisik aih cia khawl bang teng val kei. Ka pawlpite bangin taubel khap 10 le khap 2 khat letsonga hong pia hi ve. Hong hawh leu cin uisa huan na le hang. Ken a bel hong si leng. Uisa duh pian kai ciang. Siapan zong uisa na de thei hiam ciang dongdong ta. Hih dotna pen phamawh lo hi a kici ta. Na mawhna mai thei ding hi. Uisa vai hi ci phot ni na. Tua le. Nang khuadangah zong, mundangah zong awng awng naite na leitangah gupna thu nang kam tawh gen inla, nang le nang kisukkhia in hong ci ahih cianga Topa aw ka zak takte kei zong ka zungbulh khat suahkhia. Aussie pan ka tun cianga Yangkong seng nan daw ka lei hi na, teng 7 le lang. Tu hin le bel teng 10 val man di. Tua pia, ka nai teng 1 le langa ka lei, ka bulh loh tua pia. Upate samin thu ngensakin, fan zong dingin ken thu, ken speaker sem ding hing ci. Tua thu a ha kihi ci koih, a fan la kizon beh lo. Pawlpi sunga nupi la khat hong si dihdih ven cin, upate na mipi kikaikhawm lo ding a ci hang, sihmun hong kitelsiam aite nang hun hong zang inla, khulsei ni hi ni cin. Tua lai-a khulsei bawl. Kiamna banga kiak kikap kei ahih cianga a misi ka hi zaw hiam, a Kha Siangtho lawnkhak hi zaw hiam kitel lo. Phamawh kei kap aite simsuk. A misi di kei khong tuk leulau ke. A ni hau, a ni hau vui khawm pah dia bai a. A zing ciang handal hi inah, EBC upate khat ka gei a hong tu inah, inn a lenggang sim in hong ci, kei hong va pai. Zan a na gen teng khatvei tentan hong pia lecin kei zong pauan nuam ing hong ci. Kei zong a manlang pawl kai cia, bangzah pauan ding na ka ci leh, 50,000 hong pauan ning hong ci. Eh, hoih ei ci. Ka tute khat inah kei teng khat hong pauan ning ei hong ci leuleu. Ka khua uh ah fund ka zon to leh inn 100 le inn 60 khawng pha mialmial hi ve ung in. A kim a bel pai lo, inn 60 bek pai. Teng 60 khawng ngah. Gamdang pana ka tute hong khak teng tawh 60 le cih khawng khat, teng 60 le cih khawng khat ngah inah, tentan kah an hong ne setset saziana zingsang tung pana a kah ngiat mi 450. Thungen gospel teng tawh an huan teng tawh mi 500 in nek giat a gai siset uh. Ngen nungte le ngen nungte tentan kipia 450 hong kah bel angtang kisa lel kai ve. Halleluiah. Tua hi in, tua teng tawh gupkhiatna mi tui kiphum pen sawm le bangzah hiam aw khat hi inah, Pasian in lawhcinna hong pia in. Guai, Pasian in pen hong piak cih hong kalh nak leh a lamdang a hong thuk het lo. Zungbulh ka piak pen cikhak kem ka bawl uh leh hun man ciangah nupi khat ka gei a kapkap kei ai. A bang hi dia ka cih leh, sia aw, kei ka lawmpa pen zakhai taihpuai lai-a a si hi in palik bu ai. Ka lawmpa inah zungbulh khat a hong leisak hi inah, kei gospel pai leng kuamah piangthak kente, kei mai zong kuamah hong kikhawm khol ken ci inah, hih ka zungbulh na na tang in, nang gupna thu gen nai teh hong ci inah, zungbulh ka piak pen zungbulh mah hong pian. A nopna khat om ai ve. A khatna ah khang kei ci lai. Hoi! Hoi! Tua hi. Halleluiah. Ci bang dana Pasian in kei zong hong kisinsak in. Dalkhai kem ka bawl lai bang vua lawhcing lo lua kisa. Guai, lawhcing kei vang lak leng peuh hong kimu dah mai vua. I an kam lim sawnsawn lai. I gil khialkhial kei. Lawhcing kei leng an kiduhduh kei ai ve. Tun kei hi tengah an huanten hong piak ding uh a dim a dim kei. Kine zo lo hi zaw inah. Lawhcin lohnate an duh kei kai ve. A tua teng tawh kikai, upa teng fellowship kaikhawm inah, kem bawl ding, hih bang peuhmah tawh om thei lo ding ka cih leh palangta hong dingto in, ken bawngtal khat hong ci, a dang papi tengin buhum ci, buhum hong kamciam uh leh a kigawm vua bung 15, buhum bung 15 le bawngtal khat ngahkhia. Nusia, kei lam ka lam pai, kha 6 bang zekai. Ka ciahsuk cianga, cikhaten tua lai-a kha khat 6,000 tawh hong len ahi ve. Kum khat khasum thosuk lian, ka ipta puasuk litlet leng khesuk. Na kem bawl ding mi bangzah hia ka cih leh, mi bel na lim ngah lo kei uh ahi ve. Kem ka bawlna lakah zong tam pen la kician pen. Mi 240, numei 40, pasal 200. A gol cingteng na na hi. Tua leh i an nek ding koi dan ka cih leh, nunga na gen bawngtal le buhum bung 15 ka la tua, zingsang khat a kawk leng bei di ta. Mi za. Kei zong tua lai-a Full Gospel om nai loin AG te biakinn a gol pen ahi ve. Tua khualai zanga. Tua lai-a khuazang kaikhawm. Piakkhiatna hong ding. Piakkhiasak mang ding. Tuate kem bawl ding. Pian hong dim ding hi ci ding. Singphung a hei kikoih ta hi ci ding. A khiatna bang na piak keng kiphuk ding hi. Na kiphasak leng kiekkham thei lai ding hi. Mi hanthawn dinga ka din toh leh Pasian in hong ho, Kha Siangtho in hong hopih inah, nang piakhia masa in hong ci mawk. Nei keng ei Topa ka cih ding lah ka inn uh muanhuai lo inah ci pek tawh ki-um pawlkhat ka zin tun nau pen ka sum cikhate hong letna kha khat 6,000 kum kha 11 ni a hih sungah om litlet ai ve. Om kei Topa ci leng hih a om ing ei a hong ci ding na. Kei hong sawl o a ci ding hi na. Om kei a ci ding te lah om. Phal bel phal het keng ei. It cih tak ki-it le lai ve. It pipi piak pen a hoih hi cih a ka gen pen tua hang ai. Kei zong dokkhia inah en vo, na mu hia? Ken piakhia tang tun piakhia vo ka cih leh Kha Siangtho in na puantung silh zong pia lai in hong ci lailai. Ka puantung silh pen hua Lamka Doctor Piang Pua ka muh hin, rong kho hi na, style kheukheu ai ve, zang thithiakin tam man mahmah se ai ve. Puan tam man lote pen gik liat lua se ai ve. Ka muh cianga Phaipi a steel sai a vaikhak liana ka lei hi na, 3500. Tua lai-a Aizawl khawngah hih lai-a numei note ciaciaten mi puan kha khat bang a va sawpte 150 ngah pan ai ve. A kha sum uh 150, puan 3500 pan pen nasia lua hi mawk ai. Kei hong a puan pen it lua, kei le kei hong kei ni a nuinui kei e. Tha ngah lua. Ka silh ding bangte lawng ngam pha lo e. A tua le a thuman puan pia ka neih kei hi na. A yang ka dawi khua khat hong om ina, phamawh kei, pia ding ina, tan kik ding. Cing hong pia khia. A denteng hong kililan ta. Ballpen khat bekbek pen 500 bang. Tua lai-a ballpen khat pen 100 zong hi khol lo, 20 khawng hi le nia. 500 bang cih banga fan zong to. Kei puan hong tung ta ngawngaw. Kei a cianga 10000 pana hong pan pah mawk uh ai ve. A tan uh a 10000 ci. Australia tut om ta ina, Tuimangte Mung, Thawngsuan Mung, ka it mahmah hi na, kei tung pana piangthak hi. Aman zong ka puan hong deih gawh lua cia. Kei 20 ci mawk. Kei zong hih lawm pan. Kei 30. Ka cia man 40. 50. 60. Ko gel kidem mipite nong hi cih kawikawi ke. 16000 tawh ken la kik. Guai, Pasian in pia in cih sawlna man tak Topa aw na zak nak leh lunghiang neih nawn loh ding khat. A puan pen la kik ngei in ngah mah kai ve. Kawl tuaksuk, Tahan a Fulate kianga crusade bawl. Gamlaite khat Mali pana hong tung ka lawmte khat om ina, na boot ding lei ni, lansong a paisuk ni hong ci. Paisuk, ka paisuk lam pen zingsang a cia khuadam in tua ka rawng kho silhsuk in. Paisuk, ka ciah tote khualum a cia suahkhia in a mai-a ka koih nusia suak. A tuna banna kithei nawn lo. Tua hi cianga Pasian in pia in hong cihte pen lunghiang neih nawn lohna zong a gen nuam hing. Halleluiah. Tunin hih thu kong genteh ka thukhupna nang hi ta ei. Fan zong ni, sumpi dong ni ci hi peuhmah lo. Pasian tawh na kizopna, a nungta upna cih i thubulphuh ahih manin, tunin hih tawh khatna, i upna hangin Abraham in Aram mah bangin ah i upna hangin hehpihna tawh gupna kingah a, a nungta upna i cih pen tua gupkhiatna thu nuntakpihna hi cih i tun ni nitak a zan halai gen. Zan ah pen i khut i khe i muk i kam tawh Topa maipha zong ding, lam ding, diang ding, awng ding cih thu ahi hi. Tuni bel lam le dian hi nawn loin piakkhiatna tawh, a luangkhia nuntakna tawh Topa maipha zong lecin Topa nang tungtawnin na sem nuam hi cih a kihanthawn ihi a, i pawlpi a ding sawm a khatte a kipan siate i hih nading, Pasian nasemte, khamangthangte, gilkial dangtakte a dinga na pianthak khit takte tua vaipuak khat Topan nang hong pia ta hi cih mi mawkmawk na hih lohna na dinmun a hong pulak hi bek ing. Tua ahih manin ah a nungta upna a kalsuan kim ciat in ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, hunte chairman te a kim hi.